Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Polsek yang mewakili, yang saya hormati, dan saya doakan beliau yang hari ini menjadi wakil Pak Camat suatu saat bisa menjadi camat, yang hari ini mewakili Pak Kapolsek, mudah-mudahan beliau nanti suatu saat bisa menjadi Kapolsek. Amin amin amin. Oh pensiun. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa beserta perangkat, yang saya hormati Bapak-bapak jajaran pengurus Dewan Masjid Kecamatan Ngantang yang hari ini bersama-sama kita semua, Bapak-bapak sekalian, jamaah maupun baik itu dari pengurus masjid, takmir musola maupun jamaah umum yang hadir pada hari ini, semuanya yang sangat kami banggakan dan kami hormati. Pertama-tama pada siang hari ini monggo sami muji syukur datang ngarsanipun Ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dening punapa alhamdulillah kita semua dilindungi oleh Allah, diberikan kesehatan oleh Allah, sampai hari ini kita masih bisa menghirup udara segar, dan mudah-mudahan Allah terus memberikan ridho kepada kita semua. Amin amin Allahumma amin. Kedua kalinya salat salam mudah-mudahan tetap terlimpahkan kepada beliau Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Dan mudah-mudahan kita semua menjadi hamba Allah yang selalu terus mengikuti semua ajaran-ajaran beliau Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin Allahumma amin. Bapak sekalian yang kami hormati, pada hari ini alhamdulillah kita bisa melaksanakan kembali kegiatan yang sempat tertunda, tidak pernah kita lakukan. Pangapunten yang terakhir kegiatan kula panjenengan sedaya wonten Masjid Jeruk Desa Purworejo pada tanggal 16 Februari tanggal 2020. Setelah itu wonten Covid, akhiripun daripada kita melakukan kegiatan tapi kurang pas, kurang penak, akhirnya kami dari pengurus Dewan Masjid memutuskan untuk sementara berhenti sebentar sampai situasi membaik. Namun kami dari pengurus kegiatan-kegiatan yang urgen, yang sifatnya tanggung jawab pengurus tetap kita laksanakan, seperti mengawal pencairan dana hibah dari provinsi pada bapak-bapak imam masjid juga kita kawal, dan alhamdulillah semuanya berjalan dengan baik. Kita juga terus mengawal dana hibah dari kabupaten yang berupa pembangunan fisik, baik itu musola, masjid maupun pondok pesantren yang kebetulan mengajukan, itu juga tetap kita kawal, kita bantu semampunya. Alhamdulillah juga tidak ada hambatan. Walaupun hambatan itu justru dari masjid dan musola sendiri yang kurang artinya kurang bisa merespon, bisa tanggap atas program yang diluncurkan oleh pemerintahan. Kami mohon nanti setelahnya ini nanti akan kami jelaskan secara rincinya, sehingga setelahnya hari ini dan seterusnya ketika kita ada program ini bisa kita tangkap dengan baik dan tidak kita sia-siakan. Bapak sekalian yang kami hormati, kemudian untuk program selanjutnya ini di bulan Agustus ini ada program turba dari Dewan Masjid Kabupaten. Lah yang diundang adalah ini pembinaan dari Dewan Masjid Kabupaten yang diundang, pengurus Dewan Masjid tingkat kecamatan, tingkat desa, kemudian pengurus takmir masjid se-Kecamatan Ngantang. Kalau sudah pengurus berarti bukan ketua, artinya semua pengurus di tingkat masjid panjenengan diundang. Ya paling tidak kita ini dalam kepengurusan masjid itu punya pengurus sebanyak minimal 10 orang.
Minimal 10 orang tiap masjid pengurus panjenengan. Kadang-kadang dengan seksi-seksinya bisa lebih dari itu, bahkan bisa 20. Dan ini saya mohon demi marwah kebersamaan kita Dewan Masjid Kecamatan Ngantang, semua masjid supaya menghadirkan semua takmirnya minimal 10 orang. Dan ini nanti akan kami tata sedemikian rupa supaya pada waktu kegiatan itu kami dari pengurus Dewan Masjid tidak hanya meraba-raba. Artosipun ngaten. Jumlah masjid misalnya hari ini saya anggap 70 lah, ngenak ngitung. Kalau kali 10 berarti ada 700. Apakah 700 ini betul-betul bisa netes atau tidak? Ini adalah tergantung kula panjenengan sedaya. Pramila menika mangke sebelum hari itu, 1 minggu sebelumnya, dari setiap takmir masjid akan kami mintai data. Mampu enggak mendatangkan 10 pengurus takmir masjid di masing-masing masjidnya. Kalau lebih dari 10 enggak masalah, monggo. Boleh lebih dari 10 mengundang jamaahnya, monggo. Saya lebih bangga kalau jenengan misalnya bisa mendatangkan 15 bahkan mendatangkan 20 atau lebih, enggak masalah. Tapi paling tidak pengurus yang 10 ini harus hadir. Dengan target kita adalah di atas 700 yang hadir. Dan nanti akan saya minta dari masing-masing masjid sebelum hari H 1 minggunya sudah bisa setor ke kami melalui WA. Oleh karena itu dengan hormat dan sangat pada hari ini saya mohon takmir masjid atau sekretaris atau yang hadir dari masjid itu untuk menulis nomor HP-nya di sekretariatan. Jadi nanti sebelum pulang panjenengan monggo menulis nomor HP-nya untuk memudahkan kami menghubungi panjenengan. Saged dipaham Pak nggih? Kenapa demikian? Saya tidak ingin ngaten Bapak. Misal pengurus ini sudah target, soalnya niki mangke kan urusannya kalih konsumsi ngaten lho. Kula pengurus pun menarget misalnya perkiraan yang hadir 700. Nah, pol-polane mari ngono sing teku mek 350. Lah piringe ting 350 itu gaya apa mari ngono. Lah lak repot. Jenengan mangke kongkon ngembuh maneh wis bar acara paling yo gak gelem. Lah kan mubadir ya niki. Niki contone niku. Atau mungkin ngaten. Paling tak undang 700 engko sing teko paling akeh 400. Wis disediakne kalau Pak Darmaji 400 piring. Tibake sing teko 750. Nah. Lah sing 350 iki kok digolekne nandi. Nah, niki pramila kula kepengin nanti tidak terlalu selisih jauh. Jadi ya cara upamane target 700 misalnya ana 750 atau enggak-engake 700 metu 650 itu sangat wajar. Cara ana turahe ya gak sepiro akeh, cara ana kurange ya gak apa-apa ngatasi kanca dhewe. Nah, kurang-kurang dhewe lah mboten masalah misalnya kanca dhewe. Tapi lek lebih niku kula bangga. Artinya walaupun konsumsi kurang tapi kalau dalam acara itu kurang konsumsi dengan target jamaah yang hadir ini melebihi, artinya berarti program kita, tujuan kita ini sukses. Tapi lek turah konsumsi berarti ora sukses. Nah ini makanya kami berharap nanti betul-betul ini kita mulai kedisiplinan dari takmir dari kita ini supaya betul-betul apa yang menjadi target kita 700 ini betul-betul bisa tercapai dengan cara-cara seperti itu. Lek wis ngono kira-kira mesti 90% koyok netes. Koyoke mesti rada sukan lah, misalnya kaya Pak Santoso Bendorejo tak beli, Pak, piye iso gak golekne wong 15 nah. Pak Santoso kate muni gak iso iki dibal-bali karo Pak Sus. Muni iso wong-wong ya wangel. Lah akhirnya pasti Pak Santoso berupaya ya apa carane supaya target ini terpenuhi. Makanya nomor telepon mohon dengan hormat nanti bisa dicatatkan di sekretariatan. Kemudian harinya kemarin itu
jadwalnya sudah turun adalah tanggal 13 harinya Sabtu Agustus. Namun saya masih nego, saya berharap untuk dipindahkan ke hari Minggu, karena kalau hari Minggu itu lebih banyak yang santai, lebih banyak sing nganggur, termasuk saya sendiri. Insya Allah kalau Minggu lebih enak lah daripada di hari Sabtu, karena kalau hari Sabtu kadang-kadang kita masih ada kegiatan-kegiatan yang lain. Mudah-mudahan nanti dikabulkan apa yang menjadi permintaan kita tadi. Kemudian Bapak Bapak yang saya hormati, Ibu Egano ini. Saya mohon maaf dari jajaran pengurus apabila pada hari ini untuk masa bakti dari pengurus Dewan Masjid ini sudah habis 1 tahun yang lalu ya. Jadi semestinya habisnya itu periodenya adalah 2016 Agustus, tanggal 14 Agustus sampai dengan 14 Agustus 2001. Namun karena situasi pandemi sehingga kami tidak melakukan reorganisasi. Oleh karena itu, kalau ini dianggap kami dari pengurus ini salah, memang salah. Kalau memang dianggap ini saya gosok waktu, tolong diikhlaskan Bapak ya. Jadi tolong diikhlaskan karena memang situasi seperti itu. Jadi mestine kudu wis reorganisasi tapi tidak kita lakukan. Jadi saya mohon maaf, jangan sampai nanti wala Pak Susi wedi dilereni gandang reorganisasi. Kalau saya sih secara pribadi masalah organisasi, masalah jabatan terserah bapak-bapak. Yang jelas sampai kapanpun kalau namanya perjuangan, selama masih dikehendaki oleh teman banyak, siap untuk melaksanakan. Tapi kalau mungkin dianggap bahwa saya dan teman-teman mungkin kurang baik dalam melaksanakan organisasi ini, misalnya harus berhenti, kami pun juga legowo, ikhlas dan siap untuk mendukung pengurus yang akan dinobatkan di tahun berikutnya. Oleh karena itu kami nanti berharap pada waktu tanggal 13 atau 14 Agustus waktu PCDMI Kabupaten Malang ini turba, itu nanti momennya bisa dilaksanakan, yaitu istilahnya pelantikan. Dan nanti sebelum itu kami akan konsultasi dengan Dewan Masjid Kabupaten bagaimana mekanismenya untuk pemilihan pengurus Dewan Masjid yang periode berikutnya ini, apakah harus didatangi dari PC atau kita bisa melaksanakan sendiri. Yang jelas kalau melaksanakan sendiri, yang memilih pengurus Dewan Masjid seperti yang tahun yang lalu itu adalah untuk ketua ditentukan oleh pengurus takmir. Kalau yang tahun yang lalu karena insidental, karena waktunya mepet dari pengurus kabupaten, akhirnya hanya memberikan perwakilan satu desa, diambil satu wakil untuk memilih pengurus Dewan Masjid ketua di Kecamatan Ngantang. Tapi kalau tahun ini harapan kami tidak diwakili satu desa satu orang, tapi setiap desa harus mengirimkan perwakilannya untuk memilih ketua. Soalnya misalnya kok sak desa mek siji, misalnya pengondisian, misalnya aku kate mani politik kok kepenaan ngono. Lak mek wong 13 apa? Mosok pilihan Dewan Masjid kate mani politik. Lah mboten apa nggih. Wis monggo lah, siapapun yang dikehendaki monggo, kita semuanya tetap akan solid mendukungnya. Oleh karena itu di waktu dekat niki, seandainya nanti panjenengan mendapatkan undangan dari takmir-takmir, saya mohon dengan hormat, apakah itu waktunya malam ataupun siang, jenengan harus siap untuk hadir untuk melaksanakan reorganisasi ini. Saged dipaham Bapak nggih? Ini yang berurusan dengan masalah kepengurusan masa bakti. Kemudian Bapak Ibu, Bapak-bapak sekalian yang kami hormati, walaupun ini masa bakti sudah hampir habis, kami kepingin bahwa Dewan Masjid ini
mudah-mudahan panjenengan nanti ada sepakat. Kepinginan kami adalah ya opo lek misale pengurus masjid, dewan masjid, jamaah masjid di Kecamatan Ngantang ini ono gebyar sing rodok rame dalam 1 tahun sekali gitu. Jadi misalnya kita rutinan seperti ini kita laksanakan baik, sudah berjalan. Kemudian dalam 1 tahun sekali kita gebyar di lapangan yang luas. Kita mengadakan pengajian yang besar, yang mubaleknya itu ngambil yang skala nasional. Jadi tidak Jawa Timur lagi, tapi sudah nasional. Kenapa saya punya pemikiran gambaran seperti itu? Supaya marwah atau kewibawaan kaum santri, kaum masjidan ini di Kecamatan Ngantang ini betul-betul terlihat gitu. Jadi santri di Ngantang, masjid-masjid di Ngantang ini mampu melaksanakan kegiatan seperti ini. Wong di luar sana, ya di luar sana misalnya membuat kegiatan karnaval yang serame itu mampu. Gini mboten? Lah masa kita 70 sekian masjid itu tidak mampu. Nah, ini kan mustahil kalau tidak mampu. Tinggal kemauan kula panjenengan sedaya. Kalau kita mau, insya Allah pasti mampu lah. Selama ini kan belum pernah kita lemparkan masalah ini, karena saya takut nanti membebani dan lain sebagainya. Tapi saya pikir-pikir, saya hitung-hitung, ternyata kalau kita gotong bersama itu enggak berat. Kadang-kadang kita satu duku aja mengadakan pengajian dengan biaya 15 juta mampu. Masa kita satu kecamatan 70 sekian masjid tidak mampu gitu. Contoh kecil aja misalnya, dalam satu masjid kita lakukan iuran 500.000 aja rata-rata. Nah nanti kita bisa mainkan dengan undha-usuk, dengan tingkatan-tingkatan. Misalnya yang masjidnya rame, kemudian donaturnya banyak, kemudian desanya infak-infaknya yang banyak seperti Maron, yang pinggir-pinggir jalan masjid besar. Nah itu misalnya kancane 500 masih kena 5 juta, saya kira juga wajar gitu. Karena apa? Donaturnya infaknya besar. Yang enggak 5 juta lah misalnya sekian kali lipat dari yang lain. Lah itu artinya bukan kita pukul rata tapi sesuai dengan kemampuan daerah itu. Atau mungkin dari takmirnya misalnya wis Pak gak usah njukuk duit masjid, tak golekne donatur lain atau tak tanggungi dhewe. Ya monggo, yang penting dalam satu masjid itu bisa mengeluarkan uang sesuai dengan target. Nanti akan kita rumuskan. Ini baru wacana. Lek kira-kira ngoten jenengan sepakat napa mboten Bapak? Siap nggih? Wah, ruwono ngene wis tak gagas biyen-biyen. Ngaten Pak Bang. Ruwono ngene siap wis biyen-biyen. Tapi tidak ada terlambatnya. Karena kita targetnya nanti setiap tahun harus kita adakan. Nah, kalau hari ini mungkin bulan besar, mungkin target kita yang agak realistis adalah besar Suro Sapar mulutan nggih. Kita usahakan mulutan. Tinggal nanti mubalek yang skala nasional ini mulutan ini ada enggak? Kalau mulutan enggak ada berarti ke Rejeb. Nah, Rejepan. Mudah-mudahan nanti segera kita temukan. Lah, kalau sudah seperti ini sepakat, nanti kami akan plenokan di tingkat pengurus, kemudian segera mencari mubalek dan sudah kita sepakati bersama, nanti tinggal narik panjenengan. Ojo sampai engko kene wis kadung golek mubalek mari ngono. Gak sido wis, Pak. Nah, repot ini. Saya kemarin kan juga seperti itu. Saya dikon golekne mubalek, wis tak golekne wis siap kurang sak minggu. Waduh, Pak, masyarakat gak patek mergo ana PMK njaluk diwurungne. Waduh lek ngurung-ngurungne ya opo iki ngono. Nah ini itu yang menjadi program ini 1 tahun kita laksanakan. Saya kira juga tidak berat misalnya masjid ditarik gede 500 sampai 1 juta dalam kurun waktu 1 tahun sekali. 1 tahun sekali Bapak. Nah ini kan hari ini selama ini kegiatan kita tidak pernah narik untuk kas dan lain sebagainya. Hasil dari uang kotaan panjenengan itu dikembalikan kepada masjid yang ketempatan untuk membantu konsumsi. Pramila kula suwun mangke jenengan setiap kegiatan seperti ini walaupun 5.000 paribasane tetap memberikan infak yang tujuannya adalah membantu kepada
masjid yang ditempati supaya masjid tidak merasa keberatan, sehingga ketika kami menunjuk kegiatan ini di masjid mana saja tidak merasa terbebani. Bapak Ibu yang kami hormati, yang terakhir yang perlu kami sampaikan yaitu masalah proposal masjid, Bapak. Proposal masjid sudah berulang kali kami sampaikan, tapi ternyata dari kita ini selalu terlambat. Kalau nggak salah, kapan gitu pernah saya sampaikan, tolong segera memasukkan proposal, mumpung hari ini di Kes Bangpol masih ada uang sekitar 1,5 M. Juga nggak ada yang memasukkan. Kemudian kemarin saya rapat lagi dengan Kes Bangpol, saya tanyakan sudah habis. Kalau ingin memasukkan berarti masuk hari ini, cairnya tahun 2023. Kemudian saya kemarin minta tolong ke salah satu perangkat Desa Jompo untuk ngurusi proposal beberapa masjid di Desa Jompo. Kemudian dibawa tanda tangan ke Pak Camat. Lah di sana ternyata banyak proposal yang kebetulan belum dikirim ke kabupaten. Nah, ini mohon maaf kalau mungkin hari ini proposalnya jenengan kok belum pernah dipanggil, sedangkan jenengan sudah mengajukan di tahun 2021, itu jangan salahkan saya. Soalnya jenengan tidak titipkan kulo, tapi jenengan ketitip ke orang lain. Ternyata proposalnya hari ini belum dikirim ke Kes Bangpol. Baru 1 minggu yang lalu itu dititipkan ke saya. Jadi dititipkan ke orang lain baru dititipkan ke saya. Padahal saya lihat tanggalnya sudah tahun 2021, sudah hampir 8 bulan, Pak. Nah ini makanya kalau titip tidak pada yang tepat, ini akhirnya wayai cair orang cair. Bayangkan sudah sekian bulan. Itu pun tanda tangan Pak Camat belum ditandatangani, belum dimintakan tanda tangan. Wadah lagi. Kemudian saya cek itu ada 12 titipan panjenengan. Ya kebetulan ada beberapa yang salah. Misalnya jenengan itu titip niatan kulo, begitu ada yang salah saya cek, langsung saya kembalikan. Jenengan ngeterneten kulo delok wingi Pak Samsi itu bawa 2 proposal. Kulo delok, oh ini ada yang salah Pak, tolong dibenahi ini. Jadi gak numpuk. Kalau sudah di saya itu bisa ono siji, ono loro, ketika saya ngantor langsung saya bawa. Pokok sudah tak delok tanda tangan Pak Camat, Kepala Desa, kemudian yang lain-lain komplit, langsung saya bawa tanpa menunggu banyak. Oleh karena itu ini makanya ada kesalahan-kesalahan. Kesalahan yang pertama adalah ini monggo diperhatikan. 1, di kop pengajuan itu tidak boleh memakai nama panitia, tapi takmir masjid atau takmir musola. Ini semua dari 12 yang masuk ini semua salah. Karena apa? Ada perubahan yang dulu ditangani oleh Bintal, sekarang ditangani oleh Kes Bangpol. Jadi yang tanda tangan juga tidak boleh ketua panitia, tapi yang tanda tangan adalah takmir masjid atau takmir musola. Kemudian rekening juga gitu, tidak boleh rekening pribadi, tapi rekeningnya musola atau rekeningnya masjid. Jadi jenengan bukan panitia yang buka rekening, tapi yang buka rekening adalah takmir masjid. Ini lebih enak, karena kalau panitia itu berubah-ubah, selalu berubah. Tapi kalau sudah takmir, paling tidak perubahan takmir adalah 5 tahun. Jadi ngaten, hanya itu yang salah. Kemudian ada yang tidak menyantumkan piagam masjid. Nah, piagam masjid ini penting. Tidak boleh tidak. Sekarang ngurus piagam masjid ini bisa online. Jenengan sing ahli IT, sing biasa pinter HP-an, jenengan lihat, atau mungkin anaknya atau yang sudah bisa, ini bisa cukup dengan online tanpa harus ke Malang. Sudah lebih enak lagi. Saya kira itu Bapak, karena beliau juga sudah hadir nanti. Tapi kalau mungkin ada hal yang perlu ditanyakan sebelum
Saya tutup, monggo. Sambil monggo. Bapak Ketua Dewan Masjid, saya menanyakan masalah kepengurusan bantuan karena sering terjadi kesalahan dan saya pernah di kabupaten balik sampai 2-3 kali, yaitu mohon penjelasan setiap masjid dikasih lembaran untuk petunjuk karena hanya kalau dibaca saja biasa sering lupa. Minta tolong kepada Bapak Dewan Masjid, setiap masjid dikasih proposal utawi cara-caranya biar tidak lupa karena sendiri pernah mengurus sampai balik 2 kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Ini persyaratannya saya sudah bawa. Nanti bagi bapak yang mengendaki ini bisa difoto. Ya. Sekarang kan sudah zamannya modern, nggak usah repot-repot. Nanti dengan foto cukup, ya. Mungkin bisa langsung ke sini, bisa difoto sehingga nanti jenengan punya panduan. Alhamdulillah beliau sudah hadir. Niki biyen ceritane kalih kula niku sak kamar. Dadi kula niku mesen mboten basa niku biasa kalih Pak Yai niki. Mek derajate beda ngoten. Mriki derajat yai kula nggih pancet ngeten niki kados panjenengan. Yai kampung mawon nggih, yai kampung. Untuk menyingkat waktu, ini saya sampaikan mumpung jenengan durung buyar. Masjid yang mengajukan kemaduan ada kesalahan yang saya sampaikan tadi, mohon dari takmir masjid atau takmir musola yang hadir, kalau ini musola nanti takmir masjidnya bisa membantu untuk membawakan. 1 Miftahul Falah Dusun Laju RT 04 RW 01 dari Ngelaju. Ini mohon dibawakan dan disampaikan kepada takmir renovasi madrasah. Kemudian Masjid Jami Baitur Rahim. Baitur Rahim ini. Oh ini ngari gitu tuh. Al-Fatah Watu Kidul dari Waturejo. Waturejo. Baitu Salam Babeh. Ini Ngelaju juga. Baitu Salam Babeh ini Ngelaju juga. Miftahul Huda Gading Kaum Rejo. Kaum Rejo. Kaum Rejo, monggo Kaum Rejo. Ini Kaum Rejo juga. Darojatul Uluyan Jombok. Diponegoro Jombok. At-Thayyibah niki Prabon 1 Kaum Rejo. Ar-Rahman Banjarjo. Baitur Rahman Salobrojo. Baitul Mutakin Watulor. Mohon segera disampaikan kepada beliau-beliau yang punya musola dan segera diperbaiki, yaitu tadi kesalahannya kopnya harus pakai takmir masjid atau takmir musola, tidak boleh panitia. Kemudian yang tanda tangan juga tidak boleh panitia tapi takmir masjid atau takmir musola berstempel. Jadi berstempel. Kemudian untuk di rapnya itu yang tanda tangan ketua dan bendahara. Jadi
rap itu yang tanda tangan jangan ketua sama sekretaris, tapi ketua sama bendara. Bapak sekalian yang kami hormati, karena waktunya sudah cukup banyak yang saya sita untuk saya menyampaikan beberapa hal tadi, pramila sangat tidak bijak kalau saya lanjutkan, karena nanti di tanggal 13 atau tanggal 14 juga kita akan ketemu lagi. Pramila menika mbok bilih kula matur dumateng panjenengan sedaya wonten kladukipun, wonten lepatipun, kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Haji Susiono, Ketua Dewan Masjid Kecamatan Ngantang, disampaikan terima kasih. Hadirin bapak-bapak yang berbahagia, melangsungkan acara yang keempat, Mau'idhah Hasanah, yang akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Yai Haji Muhsin Al-Ansori saking Kuto Batu. Kepada beliau dengan segala hormat kaula sumbanggaken lan sakmangke nyuwun barokah doanipun pindah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi manna 'alaina bi Muhammadin afdhalil khalqi فهدانا إلى دين الحق والصراط المستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الخالق الممسك المميت المحيي تبارك الله أحسن الخالقين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله حبيبه وخليله الذي خصه بالخلق العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du. Yang sangat saya muliakan serta yang sangat saya hormati para bapak alim ulama, para kiai, para asatidz, juga yang sangat saya hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, sesepuh, bini sepuh, juga yang sangat saya hormati akhinal karim fiddin fillah, panjenenganipun Al Ustadz Abah Haji Susiono. Niki jaman teng pondok pun dikenalaken kanca sak kamar, nggih masak bareng, urunan sak gelas takerane beras sak gelas blonjone 10 repes eding. Teman tak ceritani sik ya. Juga yang sangat saya hormati para jundullah, prajurit Allah, para takmir. Panjenengan sebagai prajurit Allah, takmir masjid, takmir musola, niki katanya
Beliau Hasan bin Ali mengatakan panjenengan yaitu prajurit Jundullah, prajurit tentarane Gusti Allah yang sangat saya hormati. Tidak saya sebut satu persatu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim atau rasa hormat. Saya yakin panjenengan yang rawuh karena prajurit Allah, tentara Allah yang merawat musola masjid yang dikatakan takmir. Saya yakin panjenengan dimulyani Allah fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak yang sangat saya hormati, alhamdulillah kula saged silaturahim wonten menika tempat bukan karena saya pinter. Masalah pinter panjenengan daripada saya. Halo. Kula domisili wonten ing Batu. Pernae teng Junrejo. Kecamatan Junrejo, Desa Junrejo. Nanti mriko nggih nek ngurus SIM kan ngantang nggih melok mriko ta? Lah elek-elek kula nggih takmire Masjid Polres Batu. Termasuk kula nggih ketua Kantipmas Polres Batu. Ngertos Kantipmas nggih, keamanan dan ketertiban masyarakat. Jadi niki kula asli kula Demak Jawa Tengah. Celakipun makam Sunan Kalijaga. Mboten adoh kali Sunan Kalijaga. Kabur kangenan mencelok wonten ing Junrejo Batu. Lah rumiyin kula lulus SD 82. Setelah lulus SD 82 terus diterno kang sepuh teng Pondok Selatri. Jadi kula teng Pondok Selatri masuk tahun 82. 85 medal pindah pondok terus ditutup dengan lelono. Ngerti lelono nggih? Ngumbara tahun 86 dari Banten sampai Banyuwangi Madura 1 tahun berjalan kaki. Nate panjenengan niku waktu kula lelono oleh tugas saking guru Yai Jalil Tulungagung wali Allah di medal king masuk Selatri 82, keluar saking Pondok Selatri 85, terus pindah pondok ngalih-ngalih masuk 86, masuk 87 kula oleh tugas teko guru lelono dari Banten sampai Banyuwangi mlaku sikil. Berangkat lelono sangu duit sakrepes tidak boleh. Niki tak critakno sithik ya. Mane mulai cilik ngantek tuwek melarat ora kaget mergo kulino melarat. Wassalamualaikum Muhammad. Para bapak, para rawuh ingkang hormati, nek masalah ngaji panjenengan wis bendina panganane ngaji. Sakniki monggo bareng-bareng ngaji sithik, ngaji bareng. Setuju nggih? Niki panjenengan nek bukan tentara Allah, Qur'ane panjenengan mun apal. Nah, surat At-Taubah, innama ya'muru masajidallah man amana. Dan diterus niki tafsir Hasan bin Ali, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi. Niki ditafsiri oleh Hasan bin Ali, Said putrane Sayyidina Ali. Hasan niku dawuh nek panjenengan ayat niki panjenengan sing ngrawat ngramekne masjid musala tentarane Allah. Mergo panjenengan ngrawat niki karena didorong iman. Padahal takmir tentarane Allah satu pun ndak ada bayarane. Nggih napa nggih, Pak? Beda mbek Abah Haji Susyono iki nasibe mujur.
ketua KUD Ngantang beberapa periode ya Bang ya. Mari ngono nyalek alhamdulillah berhasil. Nyalek pertama enggak berhasil tak pikir kapok. Dek beliau ngugemi Al-Qur'an wala ta'asu mirauhillah. Jadi masih kalah caleg pertama enggak kapok, enggak boleh putus. Alhamdulillah nyalon kedua gul sukses berhasil. Maka dari itu beliau ke DPR Kabupaten mari ngono jadi ketua DMI, monggo digunakne proposal. Setuju napa mboten, Pak? Nah, kira-kira ben nyalek malih ora, Mbak? Nah, mulai saiki sing beneh tampil-tampil ya. Wassalamualaikum Muhammad. Jadi walaupun para takmir yang merawat, yang meramaikan sing rumat masjid musola ndak ada bayaran sakrepes pun, nggih napa nggih? Malah sing mesti akeh toroke. Betul? Nggak mumpung niki basahaken takmir-takmir nek riyaya kaya bingkisan apa. Nah niki ruwane setuju niki. Niki karena dorongan iman. Seringkali saya sampaikan tentang keimanan yang mendorong semangat perjuangan panjenengan. Kalau ndak ada dorongan iman, saya yakin megah. Ngono kadang-kadang takmir wis ora oleh bayaran, semangatnya tinggi. Ngono ki ya sing dirasani mbek jamaah, digunem mbek jamaah. Betul, Pak? Nek digunem ngono iku kira-kira sampean putus asa leren jadi takmir napa lanjut kira-kira? Lanjut? Alhamdulillah karena dorongan kok dirasani dielek-elek dicaci maki oleh jamaah kok terus panjenengan tae asu putus asa, berarti iman kita lemah. Jangan gubris. Wong sallallahu Muhammad kang kadi sutama Gusti niki karena iman sasongko kasuran surya saged apa? Rara ruming sari-sari samyong manusming sarira kongkon ngaji kok malah ndalang ngono ah meniro sukonto ujualan niro sumunung narbuka Chandra kusuma gong sing gedhe dituthuk Quran ngoten ya iki jenenge napa Pak sing mulaturaken niku mosok ora iso blas ora wong Jawa iki jenenge suluk. Iki suluke Sunan Kalijaga lho, gak blaen-blaen iki. Jadi sing tak sampaikne sampean panjenengan iki suluke Sunan Kalijaga. Soalnya apa? Pencipta wayang kulit pertama kali ya Sunan Kalijaga. Umpama Sunan Kalijaga gak nyiptakno wayang kulit, saya yakin panjenengan gak kenal wayang
Lho ngono ana sing keminter sithik winganane. Jare ngaremne wayang mireng Pak jenengan. Nak TV ini lho. Sapa jenenge Basa Lamah? Nggih Basa Lamah. Ngaremne. Mari ngono dilokne karo Pak Mahfud MD. Wah, pinter. Sak pira pintere Basa Lamah. Marek agek wingi sore wis wani-wani ngaromne wayang. Mulih. Mosok mboten mireng kabar niku, Pak. Hah? Lah umpamane iki kok haram kan wis diberantas ulama-ulama terdahulu. Wong wayange Sunan Kalijaga dijadikan sebagai media dakwah. Soale wong biyen iki nek didalili Quran hadis mendal, Pak. Zaman Buddha dan Hindu. Islam belum masuk no tanah Jawa. Yang ada di tanah Jawa ada dua kerajaan, kerajaan Mojopahit dan kerajaan Pajajaran sing dipimpin oleh Prabu Siliwangi. Halo. Jadi Islam belum masuk di tanah Jawa. Langko Wali Songo lah sing gawa Islam no tanah Jawa. Nek upanane kula sampean tak dalili wis pinter dalil kabeh. Hadise apal kabeh, Qur'ane apal. Jadi Islam masuk no tanah Jawa bagaimana awal ceritanya? Umpama tak critakne niki purun mirengaken mboten, Pak? Pertama kali sejarah Islam masuk tanah Jawa selaku Sultan Muhammad selaku Raja Turki yang namanya Sultan Muhammad mendapat info, mendapat kabar dari pedagang Hujarat India. Sultan Raja ada Pak? Islam belum nyampe ke tanah Jawa. Loh, begitu ya? Iya Tuan Raja. Lah terus orang Jawa memeluk agama apa? Ini Raja Turki yang menanyakan kabar Islam yang ada di tanah Jawa sudah sampai apa belum? Jawabnya saudagar dari Hujarat India, belum nyampe ke tanah Jawa Tuan Raja. Lah terus wong Jawa iki cara basane memeluk agama apa? Jawabe pedagang atau saudagar Hujarat India, di tanah Jawa Tuan Raja hanya ada dua agama. Ada dua kerajaan terbesar, yaitu kerajaan Mojopahit dan kerajaan Pajajaran. Kalau ndak Buddha ya Hindu, kalau ndak Hindu ya Buddha. Akhirnya Sultan Raja Turki menaruh keprihatinan, prihatin. Jadi ini Islam durung Jawa, prihatin. Secara singkat kerajaan Turki kirim surat ke negara-negara Timur Tengah, negara Islam yang ada di Timur Tengah, dan memberi surat kepada negara di Afrika Selatan. Dikirimi surat karo Raja Turki. Negara-negara Islam yang ada di Timur Tengah, dan kirim surat ke negara Afrika Selatan. Sampeyan roh Afrika Selatan? Mun nate Amerika dereng? Mun nate Amerika dereng? Langsung yakin nek jawab. Dereng ngoten nggih? Dereng kula dhewe nggih dereng kok. Mungkin Mbak Susiono DPR mungkin pernah, soalnya DPR ini rata-rata sering kali studi banding. Ngoten apa? Studi banding ke negara-negara sana. Mana nek sampean kepengin ro negara-negara rono dadi DPR. Halo. Wassalamualaikum Muhammad. Akhirnya sing isine surat dari Raja Turki minta bantuan ulama yang mempunyai ilmu tinggi
serta mempunyai karomah dikabulkan kali negara-negara Timur Tengah. Nah, mari ngono negara iki kirim sitok, negara iki kirim sitok, jangkep songo. Niku awal sejarah. Tak ceritani sik niki nggih. Setuju napa mboten? Lho nek gak setuju tak leh. Apa kula sing ngalih apa sampean sing ngalih? Akhirnya dari 9 inilah pertama Syekh Maulana Malik Ibrahim. Beliau dari negara Turki sing manggone nok makome nok Gresik kota. Pun nate mriko nggih. Dari Turki, di samping ilmu pengetahuan agama di luar kepala, diberi kelebihan oleh Allah, yaitu ilmu pemerintahan atau ilmu tata negara. Wong iki nek wis ngilmu agamane mateng, Quran paham, hadis paham, kitab-kitab kuning paham, dengan sendirinya ilmu pemerintahan akan tumbuh sendiri. Halo? Masih atau adik kuliah jurusan fakultas pemerintahan, no Quran wis disebut kabeh. Saking awake dhewe gak paham, akhirnya karek gobloke kaya sing ngomong niki. Ngoten lho. Yang kedua, Syekh Maulana Ishaq dari negara Rusia Selatan. Di samping pengetahuan agama luar biasa, diberi kelebihan oleh Allah ilmu kedokteran. Setiap wong loro ditambani waras masuk Islam, ono dayoh meneh loro tambani waras masuk Islam. Niku Syekh Maulana dari negara Rusia Selatan. Yang ketiga Syekh Maulana Jumatil Kubro sing makome wonten ing Mojokerto. Beliau dari negara Mesir. Wih, ngene iki nek bila perlu sampean cateti ngono lho, cek ora bar lali. Takmir kudu ilingan. Nek takmir lalian, pembukuan manajemen uang kas lali. Oh jalalah Muhammad. Sing nomor 4 Syekh Maulana Al-Maghribi. Beliau dari negara Maroko. Makamipun wonten ing Klaten, Jawa Tengah. Sing nomor 5 Syekh Maulana Ali Akbar dari negara Iran, juga ahli tata negara. Makome wonten ing antarane Serang Merah Perak Banten. Beliau dari negara Iran. Yang keenam Syekh Maulana Malik Israel, sanes malaikat Israel, Malik Israel. Beliau juga dari negara Turki, ahli tata negara. Yang ketujuh Syekh Maulana Ali Yudin. Beliau dari negara Palestina, sing makome wonten samping Masjid Jamek Banten. Sing nomor 8 Syekh Hasanuddin, juga dari Palestina. Makome wonten samping Masjid Banten juga. Sing songo Syekh Subakir. Syekh Subakir juga dari negara Iran. Beliau kembali ke negaranya karena tugasnya di tanah Jawa sudah selesai. Nah 9 inilah pertama kali yang membawa Islam di tanah Jawa. Paham ya? Lah dari ditampung Syekh songo niku, ditampung di istana kerajaan Turki. Wis jangkep songo dari beda negara ditampung sik no istana Turki, dikirim no Jawa. Ngoten lho Pak. Dilanjut. Dikirim no Jawa, dijujukno no Demak, Jawa Tengah. Ora dijujukne no Malang. Dijujukne cara kirim barang niku cara paket dijukne no Demak ngoten lho dari Tur. Lah tekan Demak niki lah bagi tugas. Sapa sing dideleh Jawa Timur karena 9, lan sapa sing deleh Jawa Tengah, sapa sing deleh Jawa Barat. Mun nate ngaji sejarah ngeten niku dereng. Lah ya ana yaene ngaji sing siji apa wae.
Al-Quran kadir kami sapal wong takmir kok. Wajalala Muhammad. Lah 9 inilah rapat nok Demak bagi tugas biar adil krono songo telu. Jawa Barat telu, Jawa Tengah telu, Jawa Timur telu. Lah karepe sing dideleh Jawa Timur niki menolak moh. Para wali, nggih, kula usul. Kula nek dideleh Jawa Timur kula mboten purun. Loh, napa? Karena tanah Jawa Timur niki angker. Sangar. Angkere napa wali? Tanah Jawa Timur banyak demite, banyak gendruwone, banyak jine, banyak gerandong mak lampire. Keliaran ganggu anak putu Adam. Ngoten lho, Pak. Oh, gitu saja kok repot kata Gus Dur. Itu aja kok repot. Loh. Ini kan tugasnya Syekh Subakir yang diberi kelebihan oleh Allah, iso nyingkrehno, iso ngusir demit. Bagaimana Syekh Subakir? Panjenengan sanggup ngusir demit-demit sing nang tanah Jawa Timur cek orang ganggu anak putu Adam. Pangestune para wali. Berangkatlah Syekh Subakir semedi nang Gunung Tidar Magelang Jawa Tengah. Nyirep demit-demit sing keliaran nang tanah Jawa Timur. Digekne nggen karo Syekh Subakir ketika semedi nang Bukit Gunung Tidar Magelang disirep gekne nggen dadi siji, dibuatkan tempat, satu tempat dideleh Segoro Kidul. Wih. Maka sampai saat ini ceritanya sejarahnya Segoro Kidul niku masalah awal mulanya Pak. Pancene karo Syekh Subakir demit-demit sing nang Jawa Timur, setan gendruwo, grandong, wewe gombel, nyiblorong kabeh cek orang ganggu disirep karo Syekh Subakir. Nyirepe teko Gunung Tidar Magelang Jawa Tengah digekne nggen dadi siji nok Segoro ki. Walah ngono ta. Bareng wis dengen nggen karo Syekh Subakir aman pun. Akhirnya sing dideleh Jawa Timur gelem. Oh, tak pikir wali kaya wedi mek demit. Ora wong antang toh. Aman sing dikei tugas nang Jawa Timur, sing dideleh nang Jawa Timur gelem. Sapa telu? Siji Syekh Maulana Malik Ibrahim wau sing saking Turki sing makome nang Gresik kota. Yang kedua Syekh Maulana Iska dari Rusia. Yang ketiga Syekh Jumadil Kubro sing makome wonten ing Mojokerto. Telu. Walah ngono ta. Bisa dipaham? Inilah pertama kali wali songo sing gawa Islam nok tanah Jawa. Panjenengan takok, loh, Islam tok tanah Jawa kok ya ana sing gawa. Lah asale nok endi Islam? Ngoten nah. Kira-kira ana sing takok ngoten mboten? Manahe panjenengan lho. Lho Islam tok tanah Jawa kok ana sing gawa. Asale nok endi Islam? Perlu dijelaskan? Islam lahirnya nang tanah suci Mekah. Tanah suci Mekah ndok mriki iki adoh. Wong dari Juanda Surabaya sampai Jeddah niku 10 jam pesawat Saudi Airlines. Iki wae tanpa transit, tanpa ngasuh. Pesawat Saudi. Nek pesawat Indonesia Garuda ya ngosa ngasuh. Saking adoh 10 jam. Nah upama wali songo gak nggawa Islam nang tanah Jawa, kira-kira Islam gak nyampe tanah Jawa? Nggih nyampe, Pak. Cuma adoh, cuma suwe. Mungkin Bapak kula panjenengan juga mungkin belum tentu memeluk agama masih memeluk agama Buddha dan Hindu. Lah lantarane cepet Islam jog tanah Jawa niki mergo lantaran ana sing ya contone sampean sing nok mantang kono cepete mriki
setengah jam, 15 menit, 5 menit njok mriki. Cepete lantaran ana sing nggawa sinten? Sepeda. Sing nggawa sepeda, sing nggawa roda papat cepete lantaran digawa roda. Nggih napa mboten ta? Lah umpama gak numpak sepeda, gak numpak motor kok gak teko desa Pandansari nggih teko, tapi suwe sampean teko kene magrib wis buyar. Betul? Jadi Islam jog tanah Jawa iki lantaran ana sing nggawa yaiku Wali Songo. Lah mula upamane panjenengan kok sering kali ziarah teng makome Wali Songo ora salah. Hei, mboten salah Pak, mboten musyrik, mboten bid'ah. Napa? Mengingat sejarah sing nggawa dieling-eling. Walah, bareng wis teko makome, walah, iki tah makome sing nggawa Islam pertama. Mrono, oh iki tah makome sing melu nggawa Hati sing nggawa iku harus diingat sejarahnya. Saya berani mengatakan lali mbek sing nggawa durhaka, Pak. Durhaka. Contoh nek orang paham. Kula panjenengan sadurunge lahir ana sing nggawa napa mboten? Awake dhewe sadurunge lahir wujud sampai sekarang ana sing nggawa mboten piye? Enten nggih? Sinten sing nggawa? Ibu. Digawa ibu nak jero kandungan mulai 1 bulan sampai 9 bulan. Betul? Nak sawah digawa, tandur matun wedi sedina ya digawa. Nggih napa nggih? Buah ya digawa, turu digawa, adus digawa, sampai ngengek lho digawa, Pak. Nalika ibu nggawa awake, betul? Kira-kira bojone sampean pas hamil teng WC kira-kira dideleh sik bayi, mbokmu kate ngengek, tak deleh sik ya. Ngoten apa? Ngoten. Dibawa terus. Pegel sing nggawa kasare akhire ditokno. Dilahirkan wujudlah awake dhewe. Nggih napa nggih? Lho nek sampean lali karo sing nggawa alias ibu, durhaka mboten? Durhaka mboten? Sing yakin ta nek jawab. Sampean lali karo sing nggawa yaiku ibu digawa mulai 1 bulan sampai 9 bulan. Lho kok lali karo ibu sing nggawa panjenengan anak durhaka mboten? Durhaka. Lah Wali Songo ki panjenengan jarah nggih ngoten. Mengingat sejarah sing nggawa Islam no tanah mek niku tok, Pak. Aja sampai lali karo sejarah sing nggawa. Apa meneh sing digawa agama? Ditokno disuguhkan menjadi menu tanah Jawa. Sedangkan waktu itu menu tanah Jawa Buddha dan Hindu. Loh Islam di katutne dadi menu, tantangannya berat loh. Ya nek padha sak kampung ngeten iki Islame ana kiai datang ora nemen-nemen Pak perjuangane. Halo? Abote gak nemen-nemen soalnya padha Islam. Ya napa mboten? Lah niki mboten tanah Jawa hanya ada 2 agama Buddha dan Hindu. Islam datang disuguhno. Pantangannya berat, tapi karena Wali Songo kabeh bijaksana, arif, walaupun mengenalkan Islam, menawarkan Islam, nyuguhno Islam, satupun ora ana sing jenenge bacok-bacokan. Saking arife Wali Songo lan bijak, bisa dipahami Mbak. Nikilah panjenengan nek ziarah-ziarah niki mengingat sejarah sing nggawa penting Pak sejarah niku. Jangan dianggap remeh sejarah. Wong sallallahu Muhammad. Quran 30 juz. Quran 30 juz. Nggih ta? Hei. Quran itu pinten juz?
Lah ya 30 juz nek tamir Quran muni ngarani 15 juz iki klereno dadi tamir. Wasallallahu Muhammad. Quran 30 juz yang 70% menerangkan tentang sejarah Pak. 70%. Mergo apa saking pentingnya sejarah. Surat Al-Baqarah sejarah, surat Al-Imran sejarah, surat An-Nisa sejarah, surat Al-An'am sejarah, surat Nur sejarah, surat Al-Ankabut, surat Fatir kabeh niku sejarah. Saking pentingnya Allah dawuh nok surat Yusuf. Laqad kana fi qasasihim ibaratun liulil albab. Surat Yusuf. Laqad kana. Lam iki lam ibtidaiyah nek jiji ilmu nahwune niku. Qad yang mempunyai makna qad litahqiq. Bab qad niki enten loro, Pak. Iki nek sing tau nang pondok paham. Nek sing gak tau nang pondok tapi ngerti iku berarti cekelane terjemahan. Quran terjemahan, hadis terjemahan. Lah jarine pondok waktu itu mulai ke pondok kok cekelane terjemahan, malu deh. Malu kitab yang kudu sing kuning. Ora terjem. Lah sampean kandhane kok ndomblang kabeh ta? Malu deh Quran terjemahan, hadis terjemahan, begitu diwaca terjemahan, gendalili kancane. Aku didalili terjemahan tak kempeleng aku. Kok kereng bener. Ora, ketoke kereng, tapi hatiku selembut salju. Sallallahu Muhammad. Jadi lakot lame diarani lam ibtidaiyah, kote diarani kot litahqiq. Bab kot iku ana loro, kot tahqiq ambek kot taklil. Niki kudu paham. Lah wong nek gak ngerti ilmu nahwu sorab memahami Quran hadis gampang kesandung, Pak. Keseliu. Padha kote maknane beda. Wih. Niki nyandel ora sing mburi. Lah kot iki diarani kot tahqiq, lakot kana mergo manggon kote manggon ning gone fi'il madhi. Kana niki fi'il madhi. Jadi ketika kot manggon masuk ning gone fi'il madhi, maka kotnya dinamakan kot litahqiq. Sing duwe makna sungguh-sungguh maknane. Bahasa Jawane temen-temen. Bahasa Indonesiane sungguh. Hei. Paham ya? Wis paham karepmu ora paham karepmu. Lah kot yang kedua diarani kot litaklil. Lah kot litaklil iki sing manggon ning gone fi'il mudhari. Bandingane kana fi'il mandi, fi'il mudhari kana yakunu. Lah iki yakunu iki fi'il mudhari upamane ketika kemasukan kot yakunu berarti kotnya iki diarani kot litaklil sing maknane kadang-kadang atau terkadang. Lho gak padha, Pak. Anak iki gak ngerti ilmu nahwu sorab. Salah-salah kok pokok makna kot dimanani sungguh-sungguh. Bah, iki salah besar. Maka ilmu nahwu sorab mantek balaghah usul fikih iki wajib hukumnya dipahami. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya nek sampean gak ngerti ora apa-apa. Nek kaya kula sing tukang masak, sing tukang ngomong ya kudu paham, Pak. Ndi ilmu mantek, ndi ilmu balaghah, ndi ilmu usul fikih dan seterusnya. Woi, mane kadang-kadang kan ono kan peringatan Maulud Nabi apa Maulid Nabi. Sing bener ndi? Memperingati Maulid Nabi apa memperingati Maulud Nabi?
Lah jawabane kok ora ana sing banterno salah ora apa-apa, ora nek salah tak tutuk mik ora. Sing bener maulid memperingati maulid Nabi apa memperingati maulud Nabi? Niki misalnya maulid. Sing bener maulud, Pak. Sebab maulud iki isim maf'ul. Maknane wong sing dilahirno. Berarti wong sing dilahirno niki Kanjeng nggih ta? Isim maf'ul. Nek maulid isim fa'il. Isim fa'il maknane wong sing lahir. Wong sing lahirno sapa? Ya Siti Fatimah, Siti Aminah. Wong sing lahirno. Lho. Mane kula sering tak arahno, kula nek pas ngaji maulid iki temane memperingati maulid Nabi ya tak arahno. Nek sing diperingati maulid Nabi berarti memperingati sing lahirno, Pak. Ibu Kanjeng. Lah niki lho, nek gak ngerti ilmu nahwu lan sorop, mane takmir kalau bisa masa wis tua-tua ya aja. Malah awak wis tuwek gak perlu pelajaran apa iku diwuruki nahwu sorop. Ndak boleh. Ya memang kalau ada kemauan, kesempatan monggo. Jangan hanya pengen wis tua ngajine rungon. Soale rungon iku sing sering salah paham, Pak. Babon iki maknane lawang. Mergo kuping wis tuwek setengah ngantuk ya dimaknani lawang. Apa iki walang. Iki mergo ilmu Lah, jadi nek kot sing manggon ning gone fi'il mudhari namanya kot litaqlil. Kot yakunu maknane berarti kadang-kadang ono. Lah, sedangkan ayat niki wau lakot kana. Kote manggon ning gone fi'il madhi berarti maknane kot adalah sungguh-sungguh. Sungguh setiap sejarah apapun di dalamnya penuh pelajaran yang harus kita petik hikmahnya. Nah, iki maknane lakot kana fi qasasihim ibratul liulil. Maka panjenengan harus mengingat dan apa itu sejarah-sejarah saking pentingnya. Mane kok panjenengan jaroh nang wali ora musyrik, ora bid'ah. Mengingat sejarah sing nggawa Islam disambangi kuburane ngono lho, cekak cumping ngoten Pak nggih. Sejarah Maulud Nabi, sejarah Isra Mi'raj, sejarah selalu diperingati. Isra Mi'raj yang memperingati sejarah Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi berangkate mari Isa menjelang subuh wis teko meneh Masjidil Haram. Padahal dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa Palestina, negara lain. Munggah meneh langit ketujuh, munggah meneh Sidratul Muntaha, munggah meneh Mustawa, munggah meneh Arsy. Budal marisa menjelang subuh teko. Cepet nggih? Cepet. Cepete mergo apa? Cepet Isra Mi'raj Kanjeng Nabi lantaran cepet ana sing nggawa. Lah sing nggawa sapa? Malaikat Jibril. Kasare Kanjeng Nabi berangkat Isra sampai munggah langit, munggah Sidratul Muntaha, cepet tekoni lantaran digawa malaikat cengkiwing atau dikempit keleke malaikat Jibril. Jak meber. Logikane nek Kanjeng Nabi budal dhewe gak mungkin, Pak. Gak mungkin nyampe sewengi. Lah cepete mergo lantaran ana sing nggawa malaikat Jibril. Lah maka panjenengan sering kali ziarah tidak ada niatan yang lain, tujuane mengingat sejarah sing nggawa Islam no tanah. Bisa dipaham? Ini kadang-kadang bolak-balik ziarah ditakoki tujuane ya ora roh kok. Ngene apa nggih? Ngene ku tujuane panjenengan ziarah, tujuan utama mengingat sejarah sing nggawa Islam no tanah. Kula niku kepungkur diundang ceramah PKS. Diundang ceramah PKS
Pentase gede amba temane spanduke gede. PKS Jawa Timur meneladani dakwah Wali Songo. Niku temane ngoten teng tulisan. Jerone artikel iki pangan agung. Tak terangno. Mari ngono kanca-kanca PKS ku sregep ziarah. Sregep ziarah nggo montor cilik-cilik. Montor cilik. Asale yo anti. Mergo gak ngerti ilmu sejarah. Dadi kaya awake dhewe sadurunge lahir iki ana sing nggawa ibu 9 bulan. Cekak cukupe sing nggawa pegel ditokno wujud awake dhewe. Lho nek ngantek awake dhewe lali karo sing nggawa dinamakan anak dur. Nah, Islam juga demikian. Wa sallallahu Muhammad. Kembali ke lab. Cari tukul, tukul wis mati kok. Tukul pun pecah. Mau suluke Sunan Kalijaga. Wayang suluk dijadikan media dakwah, ngenalno lan nyebarno Islam. Kok nek langsung didalili Quran hadis mendal, Pak. Malah dilane apa iku? Nggih napa nggih? Lha wong sing ngaku agamane Islam, aman apa agamane Islam didalili ngono. Ngono iki jawabe penak. Padahal ya Islam. Apa dikek mbadok dalil lah. Lah. Nggih napa nggih? Apa wis wareg nek dikek mbadok dalil Islam Pak niku. Lah maka saking arife, saking bijaksanane Wali Songo, cara metode ngenalno nyuguhno Islam. Nok tanah Jawa sing waktu itu memeluk agama Buddha dan Hindu cukup pakai kesenian, pakai gending. Ngene gembruduk menyatakan sadar ikhlas masuk. Dan Islam waktu itu sangat taat, Pak. Gak kaya saiki Islam poso ra kuat. Islam sampean Islam sembahyang gak ober. Mriki nggih ngoten nah. Maka Sunan Kalijaga metodene nganggo wayang ambek suluk. Wayange ciptaane Sunan Kalijaga, dalange ya Sunan Kalijaga, suluke ya suluke dhewe Sunan Kalijaga. Kang Kadi Sutama Gusti sasangka kasuran surya. Oh, iki nek tak artikan ngeten, Mas. Jane maknane ki dawa, tapi tak singkat. Nek dijawane ngeten. Manungsa imano dumunung marang sing kuwasa. Iki maknane suluk niku lho nggih. Suluk niku wau bahasa Jawa, tapi Jawane sing Jawa kawi. Ya. Soale khususnya Jawa niki bahasane wakeh, Pak. Bahasa Sangsekerta, bahasa Kromo Inggil, bahasa Ngoko, bahasa wakeh. Jadi salah satu Jawa iki sugih bahasa. Termasuk bahasa kawi niki ya bahasa Jawa, ning Jawa sing kawi. Lah sing gunane biasa bahasa kawi iki para dalang. Hoi. Iki nek dijawane kanggone basa ngantang ngeten. Manungsa iman dumunung marang sing kuwasa, aja kaya dadi menungsa menus-menus kakean dosa. Lha dikongkon iman, Pak. Liwat nganggo suluk. Ora langsung didalil Quran. Ya ayyuhalladzina amanu, masyarakat ngantang, imano. Kok nek gak iman baca. Perang napa mboten? Gelet napa mboten? Mana kalau langsung didalili Quran ya ayyuhalladzina amanu cukup nganggo suluk niku. Kang Kadi Sutama Gusti sasangka kasuran surya wong ngantang menungso ngantang padha iman marang Gusti kang Maha Kuwasa. Halo. Manungsa iman dumunung marang sing kuwasa, lamun dimana dama marang Gusti kang jauta singitan menungsa. Kudu gelem nglakoni apa kang dadi perintahe lan kudu gelem ngedaya apa kang dadi larangane. Wis lamun gelem nglakoni apa kang dadi perintahe lan gelem ngedaya apa kang dadi larangane, yakin
Panjenengan sebagai jundullah, prajurit-prajurit Allah dijamin keselamatan fid dunya wal akhirah. Cukup didalili Sunan Kudus metode dakwahe ora langsung gawe Quran hadis. Wis roh nek masyarakat agamane Buddha dan Hindu kowe iki nek tak dalili Quran hadis, wah dinyek ngo Quran hadis. Sunan Kudus nekakno sapi paling gedhe, paling ganteng teko negara India. Ditekakno karo Sunan Kudus. Bareng tekono Kudus, sapine Sunan Kudus sing nekakno teko negara India sing paling apik. Dipamerno nang latare daleme Sunan Kudus ngeten. Masyarakat sekitar Kudus berangkat do ndelok sapine Sunan. Loh, Sunan Kudus wis wong Pak. Greneng-greneng. Lho Sunan Kudus wali kaya mulyakno sesembahane awake dhewe ya. Sapi kan sesembahane mereka dulu, nggih napa nggih? Lah ya heran iya. Sunan Kudus ki wali, kok mulyakno sesembahane awake dhewe. Sunan Kudus krungu metu. Napa Pak Bu? Ngeten lho kanca-kanca niki wau Kanjeng Sunan Kudus do greneng-greneng. Panjenengan iki lho wali. Lho kok mulyakno sesembahan kula. Lho nggih. Sunan Kudus. Nggih. Harus dimuliakan. Mane saking pentingnya sapi Pak Bu teng Quran didhawuhne yang namanya surat Al-Baqarah. Ini apa nggih? Woi. Surat Al-Baqarah kan maknane sapi ta? Oh, ngoten Kanjeng Sunan Kudus nggih. Makire karo Sunan Kudus baru nglumpuk ora langsung didalili niku, Pak. Sunan Kudus gak kentekan cara, gak kentekan metode. Dilagokno wis nglumpuk ngeten. Nah, metode dakwah Sunan Kudus pakai lagu, sing lagune Sunan Kudus dikai judul Mijil. Menate mirana lagu Mijil niku. Pokok endi lagu kok judule Mijil iku berarti lagune Sunan Kudus. Ngono lho. Nek Sunan Kalijaga lagune Sunan Kalijaga sing dijadikan metode dakwah Islam niku kei judul Dandang Gula, gak padha. Sunan Kudus Mijil, Sunan Muria Kinanti, Sunan Derajat metode dakwah nganggo lagu pangkur lan Mas Kumambang. Kula apal kabeh nih. Bar wis kelompok dilagokne nyanyi Sunan Kudus. Ya didelok wong pirang-pirang ngoten lah. Nat yen sile bapa biong kaki nini. Ati yang domblong kabeh Pak wong Buddha Hindu do ndelok lagune Sunan Kudus. Sadulur biyen sana. Lah, sadulur biyen sana. Kalamunmu rotan becik nora pantes yen den nuta. Iki nek diterusne campur sari atak lela ledung. Nek diterusne. Lah iki mari dilagokne ngono. Hadirin hadirat ambek ndelok sapi buak nok latare omahe Sunan Kudus. Lagune niku terus diterangno. Derek-derek ibu-ibu nak sanak sak dulur biang sanak tegese kula sampean kabeh niki dulur. Nggih? Dingonone Mas Sunan Kudus. Natyan sile bapa biang kula panjenengan kabeh bapak ibu niki derek sanes tiyang lintu. Sanes tiyang lintu. Mas yo sampean ngarani kula niki wali Sunan Kudus nggih dereke panjenengan. Lho ngono lho Pak. Ora mentang-mentang merendahkan diri nek kula sampean ngarani kula niki wali Sunan tapi kula dereke panjenengan kabeh. Lho dingonokno kira-kira masyarakat kan seneng ta?
Heh. Ora nang yo pamane cara kula niki sampean ngarani kula kiai. Kula nggih dulure sampean. Sampean nggih dulur kula. Mek bedane ora tau ater-ater weweh. Abah Susyono DPR ya dulur panjenengan. Panjenengan nggih dulur dudu wong liya. Wong tunggal bapa Adam, ibu kula kepungkur, Pak. Saderenge corona. Kula diundang ceramah Cina sak Malang Raping 3 kula diundang ceramah Cina Semalang Raya. Non muslim. Cina non muslim ngadakno pengajian halal bihalal. Non muslim. Modiyo Cina sing wedok iki lungguh kursi ngarep, katoke roke cekak-cekak. Dadi ceramahku yo mek setengah ngelirik. Kok aja Cina wedok-wedok putih-putih dene ngarep e. Lah lungguhe mbek ngene ka. Nek kur dinglek niki lho. Nanti aku ngaji ki mek setengah ngelirik. Cina non muslim ngadakno halal bi tak kupas. Berarti senajan Cina yang duwe kesalahan. Buktine ngadakno halal. Ping 3 kula diundang manggone selalu no Hotel Savana Malang. Nah awak iki pertama diundang mriko nggih. Sikilku kepidhek sarungku mulaiku bebetan kedawan bareng munggah ngene kepidhek kula tiba. Untung ora mlorot. Ping 3 kula diundang ceramah no Klenteng Malang, Gempete pasar besar kan nonton Klenteng. Nanti mereka napa tenan? Nang pasar besar. Aja nang pasar ngantang tok ta lah. Wis kali nang pasar besar Malang, ngono lho ya. Ping kalih diundang ceramah no Klenteng Malang. Ya tak jek ana sindene ana wayange, engko kapan wayang narungno wayang iki, terus sindene nglagone iki ngaso kula sing kongkon ngupas. Ngupas lagu iku ambek ngupas wayangane. Lah pas waktu itu narungne yang namanya Sengkuni, Pak. Wayang iku sing paling elek, nalare. Ngerti nalar nggih? 1 Sengkuni, 2 Durna, 3 Dasamuka. Niku sing paling elek. Lah iki nek tak sampene ya kedawan lah. Ibarat wayang ini kan simbol bentuk manusia loh. Nah asale wayang niku persis potongane menungso, Pak. Persis gak ngguak sing gawe Sunan Kalijaga. Lah, sejarahnya kok malah ngono dudu bentuk manusia ngeten. Nalika Sunan Giri gawe pondok, pondoke Sunan Giri wis dadi. Lah, wis dadi peresmian. Peresmiane pondoke Sunan Giri nanggap wayang. Ya wayange Sunan Kalijaga Demak ditekakno nok pondoke Sunan nggih peresmian, Pak. Bareng wis teko Sunan Kalijaga ditegur karo Sunan Giri. Kanjeng Sunan Kali, enten apa Kanjeng Sunan Giri? Sampeyan damel wayang bentuke menungso, persis menungso. Iki hukume haram Kanjeng Sunan Kali. Sebab bentuke sami manu. Lah wis kadung jare Sunan Kalijaga. Nek sampean iso ngrubah nggih sampean rubah bentuke. Oh nggih, tak rubahi Kanjeng Sunan Kali. Dirubah bentuk sing sampai seprene niku. Mane wayang niki bahasa krama inggile ring tegese ringgit niku mergo Sunan Giri sing nganggit. Walah, sing nganggit niku sing ngarang, sing nyusun. Dadi ringgit niku ana bahasa wayang, bahasa krama inggil niku ringgit. Iki awale sing nganggo bahasa ringgit nggih Sunan nggih. Lah sampeyan iso ngomong bahasa krama inggil nek wayang ringgit mek terok-terok. Sejarahnya gak ngerti. Jadi sing nganggit membentuk perubahan itu Sunan Giri. Mana diarani ringgit Sunan Giri sing ngang. Kalau winganane nggih ngoten ya mboten pamer niki nek cerita. Kelurahan Temas Batu ngresmekno nama kantore ngampun kelurahan.
Nah, asale ya ana ya ini kantor kelurahan Temas lah kuwi urung ana jenenge. Lah sing lurah saiki kantore dikeki jeneng. Jenenge ngene kok Satrio Praja. Ngono tok. Keliru, tapi ora tak salahno. Tolong Pak Lurah kula sing ceramah. Iku sampean tambahi. Praja iku nek manane abdi negara. Salah. Yang kata-kata abdi negara tidak pakai kalimat projo. Satrio niku orang sing hebat, yang mempunyai skill, yang mempunyai keahlian, yang hebat. Projo yang ada di daerah itu. Engko nek tingkat kota yo projo Kota Batu. Nek tingkat kelurahan yo projo Kelurahan Temas tak ngonone. Engko nek tingkat desa Projo Desa Ngantang, Kecamatan Ngantang. Banane tingkat desa ngene ya Projo Desa Pandan Sari. Dadi Projo iku daerah atau tempat desa atau kelurahan tingkat kecamatan tingkat kota. Pamong Praja Kota Batu. Nah, berarti prajane niki Kota Batu. Dadi Projo niku wong Satrio iku wong sing duweni keahlian. Bahasa kesimpulannya Projo iku wong hebat yang ada di daerah itu. Itu namanya tak terangno siji-sijine. Jane kula nggih wektu iku ora ngerti, Pak. Ora dikandani nek meresmikan nama ngundangi ceramah kula. Lha kok moro-moro permen nek nerangne lurah ya ora patek bener tak lulusno. Padahal gak iso. Basa ngono-ngono iku. Tapi ya mbuh. Padahal ya ora iso, mek etok-etok iso kula. Masa ngene iki ya etok-etok iso kula. Asline ya goblok padha kaya sampean. Wassalamualaikum Muhammad. Kembali ke laptop ini terakhir. Tambah pun Mbah Susyono. Pun ya? Pun. Oh, wae meres jam 3 kirang. Kurang 10. Pun nanti ya prajurite Allah oleh. Jadi segi ekonomi nggih oleh, ngoten nggih. Jadi panjenengan iki lah para bapak, para rawuh ingkang kita hormati, ini jane sing kathah ingkang badhe kula aturaken tentang durung sing tamune Allah iki ana pira, durung termasuk panjenengan iki tamune Allah. Siapapun takmir masjid, takmir musala di samping prajurit Allah juga tamune Gusti. Nah nek jenenge tamune Allah, takmir masjid musala yakin dimulyakne, Pak. Wong sampean medhaya teng kula nggih sampean tak mulyakne, tak sugi wedang, nek ana tak mangan, nek ana duit mulih tak sangoni. Apa meneh tamune Gusti? Sungguh sangat amat dimuliakan Allah. Maka jangan khawatir, jangan putus asa menjadi takmir langgar utawa mas. Tapi nek dianu ya aja rebutan. Nek ditunjuk masyarakat ya monggo. Ngono lho ya. Kadang-kadang ana sing rebutan kok. Lah kula wani ngomong ngono sering kali kula oleh laporan. Nah niki jangan nek wong ngantang mboten enten nggih. Mohon jika semanten atur kula nek kurang memuaskan ya ora usah diceluk, ora apa-apa. Nek kurang ya sampean celuk. Neh ngono lho. Setuju? Setuju? Ngono sing genalan. Wassalamualaikum Muhammad. Mohon jika semanten atur kula wonten lepate nyuwun agungipun pangapunten ingkang agung. Tak dongakne kabeh muga-muga panjenengan diparingi panjang umur, sehat wal afiat. Masih dadi tentarane Allah gak oleh bayaran. Muga-muga dikei rezeki oleh Allah sing luwih akeh barokah. Amin ya rabbal alamin. Donga. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma zidna ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan thayyiban wasi'an wa sahlan. Allahumma ya Allah nawwir qulubana ya Allah binuri hidayatika wa ilmika kama nawwartal arda binuri syamsika wa qamarika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih atas perhatian, mohon maaf atas segala kekhilafan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Al-Mukarram Yai Muhsin Al-Ansori disampaikan terima kasih. Hadirin bapak-bapak yang berbahagia, demikian tadi mauidhah hasanah yang telah disampaikan oleh beliau Bapak Yai Haji Muhsin Al-Ansori saking Kutha Batu. Mugi-mugi sedaya ingkang dipun sampaikan beto hikmah lan manfaat kangge kula panjenengan sedaya. Kagem para jamaah ingkang badhe ningali ulangan penyampaian Yai Muhsin Al-Ansori saged dipun tingali wonten YouTube Ngungkal Ilmu lan YouTube Dakwah Ngantang, YouTube Dakwah Ngantang lan Facebook Ngungkal Ilmu. Saking kula salaku muqassimul aiqad enten kirang langkungipun anggen kula nyampaiaken yun gunge pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.